Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out pa nos un gran honor di hunto cu nos e presidente di Arubox. Nos ta refiriendo na señor Nigel Nett, cu kende nos ta bay combersa riba e ultimo desaroyonan cu tin den mundo boxistico aki na Aruba. Ya bo na cas si bo ta bay sali, mondkapje ke ta bay us'el, laba bo man constantemente cu awa cu bon, protege bo mes constantemente unda cu bo bay. Y laga nos bay awor aki un Time Out cortico asina aki. Ora nos bin bek, nos ta combersando cu meneer Nigel Nett di Arubox. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku señor Nigel Nat. Nigel, bon tardi. By the way, Nigel, Crossing for Prevention di Dexter Cruz, muy pronto. Nigel, bon tardi. Bon tardi, Claret. Danki pa di nos un bia mas den bo programa. Nos semper ta contento di ta riba Time Out. Sigur, sigur. Danki, hermano. Tende, tin un movimiento awor aki na Aruba cu ta poniendo accento riba un bon resultado di e deporte. Conocemento tecnico ta bay man den man cu desaroyo. Boso tin exigencia minimo pa tur entrenador di boxeo? Sí, e ta existi, Claret. Nos tin, however, nos tin un tiki problema pa implement'é e aña aki i aña pasá tambe. E problema ta financiero, pasobra cu nan no ta, dus nos no ta hañando ningun placa di Sportsubsidie Aruba pa bay pa e entrenadornan aki i e huesnan aki bai afó, ya, sorry, pa e entrenadónan aki bai afó, anto por a bai hasi kurso. I dus nos ta un tiki limitá pasobra nos a pidi un international coach, un international trainer pa kana ku tur e coachnan, pero tambe dus no a wòrdu aprobá. Ya, esei ta bin tambe dor di tur e problemanan ku Fundashon Loter pa Deporte tabatin, bo sa e tekortkomingnan etsetera, anto e plaka no a ta, mi ke sa ta dos miyon ménos nos ta hañando pa deporte, si mi no ta herá, pero e no ta yegando. Dus. Wak, pues e ta un lástima pasobra ku wak, nos ke pon, nos ke figurá bo, bo tin un bòksdó, E bira mañan, no? Hipotéticamente, bam, sali campeon mundial den amateur. Kiko nos mester hasi con ele? Bent'é riba kaya? Nos mester kohe, karg'ele, bent'é na haltu, pasobra ki, pero ki ora bo ta yega e nivel ei? Ora bo técniconan tin nivelnan pa prepará bo boxdornan. Esei ta hopi necesario. Abo sa esei mihó ku mi, Nigel. Pasobra boxeo ta den bo kurason den e momentonan aki. Bo sta hasiendo algo otro si pa tòg tapa e buraco ei? Nos ta haciendo algo pa tog tapa e buraco, pasobra nos tin entrenador tres estrella aki bao nan, dus y con cu bay bin nos nos ta haciendo nos best pa lanta esunnan cu no tin estrella of ta un estrella so. Mi tin cu bisa si cu Comite Olimpico a cuminsa cu un programa awoki tambe pa yuda, e ta mas general, pero e tipo di kosnan ki bo sa semper nan ta nan ta toka otro. Dus tur deporte tin un parti komun kaminda ku e maneho tékniko ta keda mas o ménos igual. Ya? Bo ta komprendé deportistanan mihó, bo sa kon e e aerobe, anaerobe disimilatie ta traha mihó, bo sa. Dus e e ta e ta algo masha importante pa entrenadónan sa koki, si no nan ta mata e deportistanan òf nan no ta nan no ta guia nan korektamente, nan no ta entrená nan korektamente. E kosnan aki ta masha masha importante. Bo sa, ami ta Por ta mi ta pensa poco leu di mas. Pa mi ta bira un punto di maneho di gobierno den ese sentido den akoki. Mi ta bai yuda bo, pero mi ke pa tur entrenador di boxeo tin por lo menos tal. Tur entrenador di beisbol tal. Bo comprende kico mi ke men? Dus e ora nos ta structuralmente ta atacando e problema di mas grandi, segun mi den deporte aki na Aruba ta e nivel tecniconan cu nos E nivel ku nos téknikonan tin, pasobra ku tin kaminda ku tin bon, pero tin kaminda ku tin ménos bon. E ta e ta asina, Claret, i bo sa, bo ta bisando kisas bo ta pensando demasiado leu, mi ta kere ku bo ta presis riba e kaminda korekto. Una bes ku bo implementá, ya, e tipo di manehonan aki sí, bo tin ku kòrda ku bo tin ku brinda e oportunidat pa tur hende por tuma e paso ei i dus subi e nivel. Anto bra ora esakinan tur ta in place, ya, mi ta kere ku outomátikamente nos lo haña ku nan ta bai tuma e stap aki. Sa Claret, mi a yega bisa diferente bia riba riba bo programa tin hopi entrenadó ku no ta pasobra ku nan no kier, pero pasobra nan no ta komprendé Cuanto nan no sa. Anto una bes, ya, cu esaki, esaki bira evidente, dus cu, cu bo sa, bo por mustra nan esaki, anto e ora ei nan ta bira hambriento pa mas informacion. Dus nan ta bay un strea, dos strea, tres strea trankil. E no ta, y e no ta facil, pero e ora ei nan ta cuminsa wak berdad, bo sa, pasobra nan ta kere, tur entrenador ta kere, ay, Ami sa, por ehempel den e caso di boxeo, ami sa boxeo pasobra mi a box, dus mi por duna un entrenamento riba bo sa pa otro boxeo, pero e no ta berdad, e no e ta e cos mas leu di berdad cu ta existi. Televidente, laga nos oe un break cortico asina aki, pasobra ora nos bin bek, nos tin mas riba e punto aki cu e presidente di Arubox, señor Nigel Nett. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian Flag. Discover the goodness of milk from Holland. Nos kier pa bo sa ku abo a yuda kambia bida di hopi hende. Bo a yuda krea sonrisanan real i momentunan inolvidabel. Abo a yuda sostené e desaroyo kontinuo di nos deporte, ku proyektonan inovativo i progresivo pa nos komunidat. Ta abo ta esun ku a yuda motivá nos muchanan pa sigui move i ehersé nan máksimo potensial. Bo partisipashon na Weganan di Loto e Loteria di Aruba ta kontribushon garantisá na deporte di Aruba. Danki pa yuda kambia bida. Loto e Loteria di Aruba, cambiando bida. E-post, Happiness comes in packages. Televidente danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Nigel Nett, presidente di Arubox. Nigel, bo a menshoná e kurso di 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 COA, segun mi nan ta bai kuminsá ku un kurso awor aki òf ta un dis aki, òf nan a kuminsá ku Nan tin nan tin un ta koriendo kaba, esun pa e. Pa e, e, kon yama? E, e hendenan den maneho. Sí. Pa e hendenan den maneho, dus pa e bestuurdersnan, ja. Nan tin un kurso ta koriendo awor aki. Mi sa ku nos tin dos partisipante, dos miembro di bestuur di nos, bezig den e kurso aki. No, sorry, tres. Nos tin bezig e kurso aki. Dus e kursonan aki tur ta hopi importante. Pasobra manera nos ta papia awor ei, Claretta, over di kon importante e ta pa e e coachnan, e entrenadornan, mesun kos e ta hopi importante tambe pa e hendenan ku ta manehá ful e deporte aki, pasobra nos niun no a nase ku e don di sa tur kos. Dus nos tin ku siña kon pa hinka tur kos den otro. E ta hopi importante. Fasilidat ta un problema pa boso, mi ta imaginá mi. E ta un problema grandi. Sí, e ta. Pero Bos ta mira kon pa bin ku un solushon práktiko a korto i a mediano òf largo plaso? Bo sa Claret, e ta nos no a ni papia over dje koki, e ta straño ku bo ta menshoné, pero tin un par di mucha yòn awoki ku a bin Aruba for di Hulanda, anto nan ta bezig ku un programa pa dus pa tur battle sports, right, fight sports. Oké, vechtsport. Anto nan a Sí, gevechtsport. Anto nan a acerca mi, anto nan a puntra mi, bo sa, si, si ta posibel, si nan organisa algo, si ta posibel cu nos por duna nan bringador. Mi di cu nan, wak, mi di cu nan, mi ta traha cu boso 100%, si boso hacié bon, organis'é bon, etcetera, mi ta 100% para boso tras. Pakico? Pasobra ku esei ta esei ta un ayudo pa nos. Si tur luna tin kompetensia, e ta e ta un stimulans, e ta un ayudo pa nos. E e e ta mihó pa e deportistanan pasobra ku nan ta haña mas fokeo. Dus, bo sa e e tipo di kosnan ku mi ta aplaudí semper, no? Tremendo, tremendo. I den e kombersashon ei, dus, pasobra nan ke hasi algu tur luna i mi di ku nan, pero boso mester un ring. Ora mi di ku nan, mi por Mi por laga boso hasi uso dje ring di Arubox, ya, con tal cu nos por hasi uso di e gym caminda e ring ta bay sinta. Ya. Bon. Anto bra, awe nochi toevallig mi tin un meeting cu nan tur Wow. over di e cos. Ey, bon papi, con kico mi ta hoor, mi ta pensando, un pa intende otro. Great, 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 great. Pesey, pesey. Ma dale clap riba e cabes. Great, mi ta contento di tende esey. Bo sa, wak, bo tin un coach awor aki, toch? Un bondscoach. Sí, Of la retira? Jeffrey. Sí. No, no, no. E tei, e tei ainda. Ok. Wak, wak, um, um, loke mi a ripará for di hopi, hopi federashon, nan no ta evaluando trabou di nan bondscoach. Boso? Ja. Um, nos ta hacié, um, es mas, um, boso, si, si bo tin uh, dus uh, un seleccion, e ora COA mes ta yuda bo haci eigenlijk. Ok. Dus e ta e ta masha fácil mes pa bo hasi pasobra koa ta nan ta sinta ku e coach ki nan ta pla pa pasa ku e repasá e plan di maneho unda e ko e entrenador ta kiko e resultadonan ta na e momento aki etcetera etcetera. Bo sa dus kada tanto tempo nan ta sinta i hasi evaluashon ki ku e entrenador. Dus i p'esei ta hopi importante pa foral pa e deporta e deporte olímpikonan, right, pa tin un selekshon, pa tin bringadónan, pasobra ku esei tambe ta yuda bo organisashon. Tremendo. Hermano, tin algo ainda prome ku fin di aña di bo pa boso? Sí, nos tin dia binti, for di mi kabes, nos mi por ta off un tiki riba e fechanan, pero 24 di sèptèmber nos tin un programa, anto despues 26 di novèmber nos tin un programa tambe. Un di nan ta bai ta na San Nicolas i un na Centro Deportivo Betico Croes. Dus nos a bin nos a bin nos a bin bek duro pasobra tabata tin vakansi, tabata tin un temporada ku bo sa vakansi nunka bo no por organisa nada pasobra bo no ta haña sufisiente atleta pa hasi un programa. Dus ora nos di ok, nos ta lens dos luna pero despues nos ta hasi dos tras di otro. Tremendo. I esei nos ta bezig kuné awor. Tremendo. Televidente, wow! Mi ta contento nos no tin Nigel awe den den programa pasobra cu mester cuminsa traha riba e direccion ey, e preparacion di nos atletanan. Nan mester wordo haci bou di guia di hendenan cu sa kico nan ta haci. No bisa mi mi ta bay, ma hey, mi a box tres rond den mi bida, mi a bira entrenador di boxeo of di cualkier club. No, no mester asina pa desaroyo di e deporte di boxeo mes. Nigel, mi kier agradeci bo pa ta cu nos. Desea bo tur clase di exito y nos ta keda pendiente di otro, hermano. Thank you.